Mother's Day celebration, bulak, cellphone, iPhone, regalo mama. Ako, drive. Pagumangkon, dasil o gray-ray. Kami padulong balay ni mama. Pit merkado, palit karne o isda. Abot mi balay, mama, gadisko. Alin, wala man naka-point 5. Mama ng hugas. Mama ng nilhig. Ako andam sa isda. Mama limpyo sa lamisa. Ako sugod na sugba barbecue. Barbecue, isda. Okay. Isda lang naman. Mama hukad. Time lapse. Mama awak kabalo na surprise. Surprise. Mama lipay. Lipay kayo. Ilang na kasi kams? Ito ka nabigan mo.